Ntombi lisemathonsi sakuba ngamaconsi. Angingabazi okwakho ungaxoli phela kwasililo asinoni sifuze sibumba sivule igoli. Ntombi ngiyaxolisa ngiyafunga inkosi. Ukulimaza wena empilweni nami kungenza ngizibone ngiyisiphoqi. Yebo, kwangena likamdala isula ngiboni ngiyavuma phambi kwakho ngiyisona. Ngilibaliswe izikhulumo zabangani. Ukushiya wena empilweni nami sekuphenduka isiphambeka ngithi. Uthando olushabalala phela kwelemiliba ngidlala ukulima elami iphutha ngeliphiki. Isithembiso besimile kuhle kwesigqiki sesiphelele emoyeni. Okubuhlungu kosilonde ngisibeke emzini ikasipheli. Kepha ngiyafunga ngiyagomela ngizimisele ngokukuthanda wena ungakhathazeki. Lindela okuhle kabe ungaphatheki ntombi. Ukuba ingxenye yakho ukuthokozisa umoya wami. Kanti-ke ukuthanda wena kufaniswa nazolo unekhengana. Kanti ngiyavuma ukuqola icala lami ngoba ukulimaze wena izenzo zami ntombi. Ntombi xola ntombi. Ntombi. Lisemathonsi sakuba ngamaconsi.